Tunah pawh Chinram, Chinland chhung a awm ralthuam keng group zawng zawng te 20 ṭha lai kan awm. In pumkhat le in lungrual duh lo tu man awm lo. Chin National Building chungchangah thawh ho duh lo tu man awm lo. Kan duh vek. Amaherawhchu khawi aṭang nge kan ṭan ang, engtin nge kan thawh ho ang tih lai takah hi kan mutan le kan buaina ber chu a la ni zel a ni. We are Chin tih hi, we are one in Chin tih te banner ah kan ziak thluah, kan thinlungah awm lo. Inthliarhranna neuh neuh a tam lutuk. Chuvangin Chin ka ni tih rilru puin Chin hnam kan din chhuah a, Chin ram kan din chhuah theihna tur hian inphah hniam a ṭul pawn kan inphah hniam ang. Thuhnuairawlh leh inngaitlawm tak, rinawm takin he ram hi i din ang u. Keini Hualngo ramah pawh i ching ang u, i zir ang u. Hruaitu ṭha inpe zo an awm chuan an hnung i zui mai ang u. A thawk rei tawh, a ni rei tawh tih, inthlak, inthlak tih kual leh insawisel, inrelchhiat kan ching lutuk. A fuh lo hei hi. HPO hi kum 5 chhunga president ngah ber kan ni. Inrel kan peih, insawichhiat kan peih lutuk. Tunah kan revolution ah pawl dang kan ṭhiante, a tir aṭanga president la thlak ngai miah lo te, GS la thlak ngai miah lo te ni deuh vek. Kan hruaitute a inpe zo leh a pen chhuak thei te hi i support ang u. An tlin lohna leh an fel lohna zawnah advice i pe ang u, thurawn i pe ang u. Sawisel leh inrel sep sep, insawisel kan ching lutuk hi kan ṭhanmawh bawk a ni. Tin, Chinland Council lamah hi chuan thuthar tehchiam kan nei lo va, kan hriat angin, nikum lamah khan Mizoram Chief Minister Pu Duhoma kaihhruaina in advocacy group te dinin an hmaah lungrual taka Chin National Council, CNC, din turin hming kan lo sign hnan tawh a. Amaherawhchu eng eng emaw harsatna vangin hma kan la chhunzawm thei lo va. Keimahni leh keimahni kan inkap thul, kan buai thul velah khan hmalak chhunzawm hleih theih lovin a awm a. Tunah hian kuminah kan thar thawh leh mek a, tun hi hmalak chhunzawm mek a ni a. Tah chuan engtiangin nge he CNC lo ding chhuak tur hian process kan kalpui ang, engtia kalpui nge kan duh, work plan rawn siam rawh u, an ti a. Tun hi work plan siam mek a ni a, CC lam chuan work plan kan siam sa, kan submit tawh a. Tun hi ICNCC CB lam hian an buatsaih mek a, an zo tawh chuan ka hria, an la submit chiah lo ni mai thei. Chung te chu an submit chuan kan en ho leh ang a. Chuan hetiang chiah hian process work plan awm se, step by step in i kalpui ang u tih kha kan hma chhawp a ni a. Chung hun a lo thlen chuan a rang thei ang bera ti thei turin tun hi Mizoram unaute advocacy lam ten hma min lakpui a, min beidawn san hrih lo hi kan vannei tak zet a ni. Hemi zawnah hian kan hlawhtlin ngei theih nan ram chhung ram pawna awmte kan ṭawngṭai tam a pawimawh a. Nichinah Pu Sawm pawn a rawn sawi tawh a, kan inlungrual a, kan inpumkhat loh chuan Chinland hi a keh darh vek ang. Tuna hian a darh nasa zawk dawn. Kan chakna tur chu inlungrualna a ni. Ṭanrual hi chakna a ni tih hi kan sawi fo a, amaherawhchu a ṭanrual dan hi kan thiam ṭhin lo a. Khawi aṭanga bul ṭan tur nge, engtia tih nge tih hi kan harsatna a ni a. Zofate insuihkhawm zai i rel ang u kan tia, duh lo tumah kan awm lo. Amaherawhchu khawi aṭang nge kan ṭan ang, engtin nge bul kan ṭan ang tih ah hian kan tang ṭhin a, kan mu tan a ni chu chu. Tunah pawh Chinram, Chinland chhunga awm ralthuam keng group zawng zawng te 20 ṭha lai kan awm. Inpumkhat leh inlungrual duh lo tumah an awm lo. Chin National Building chungchangah thawh ho duh lo tumah an awm lo. Kan duh vek. Amaherawhchu khawi aṭang nge kan ṭan ang, engtin nge kan thawh ho ang tih lai takah hi kan mu tan leh kan buaina ber chu a la ni zel a ni. Amaherawhchu Pathian kaihhruaina zarah leh helamah Mizoramah NGO leh sorkar te ṭanpuina zarah kan la inpumkhat thuai ang tih hi ka ring tlat a ni tih kha tukinah kan sawi duh a. A rem turah ngai ila, nia hei, keini hi democracy kan khel ve a, keini Chin ramah chuan kan ute CNA in 88, 89 aṭang an ṭan tawh a, kum 40 dawn lai hma an lo hruai tawh a. Tunah Spring Revolution ah a mipui nawlin kan han buaipui ve a ni a. Heng revolution ah te politic reng rengah hian a hruaitu bik, mi ṭhahnem ngai leh mi inpe thei, a kawng kal hria deuh te an awm a ngai a, kaihruaitu kan neih a pawimawh a ni. Chutah chuan ka sawi duh chu kan hotute insawisel leh insawichhiat, an tlin lohna zawn leh an fel lohna zawn ringawt sawi ching kan awm hi a pawi ka ti a, hei hi kan chak lohna a ni. Chuvangin kan hotute a hmangchang hria leh a inpe thei, min huaihawt thei, min kaihruai theitute chu kan theih tawpa support hi kan hna a ni. An fel lohna leh an tlin lohna zawn ringawt lo zawn a, lo sawisel, lo inrel kual chiam, mahni a taka pen chhuak ngam si lo, pen chhuak thei bawk si lo, awm hmun aṭanga hruaitute sawisel leh eng emaw hi kan ching lutuk a, hei hian kan kal zelah kan hlawhtlinna tur min ti hnufual thei a ni tih hi tukinah ka sawi duh a. Tin, revolution rilru tak tak hi kan put ṭheuh chuan khang kha a bo dawn a ni. Tunah Asia khawmualah ram ropui ber zinga chhiar khawvelah pawh Singapore khawi aṭang nge an lo din chhuah, bawlhhlawh kar aṭang a ni. Keini pawh khatiang ang Lee Kuan Yew kha tam tak kan nei ve ngai. Kan ramah thing leh mau tui engkim a awm vek. Chin ramah hian kan lungrual a ngai. Kan hruaitute hi mi fel leh mi ṭha famkim an ni lovang. Amaherawhchu kan support a, an hnung kan zui a, thurawn kan pek a, an kaiza kan ven theih chuan ram ropui takah Chinland hi kan siam thei a ni. Leichung leihnuai resources kan nei ṭha lutuk. Kan inlungrual a, kan beih fan fan chuan Chin National Building, State Building, kan rilruah thinlung tih tak zeta awm chuan kan hlawhtling dawn a ni. We are Chin tih hi, we are one in Chin tih te banner ah kan ziak thluah, kan thinlungah a awm lo. Inthliar hranna neuh neuh a tam lutuk. Chuvangin Chin ka ni tih rilru puin Chin hnam kan din chhuah a, Chin ram kan din chhuah theihna tur hian inphah hniam a ṭul pawn kan inphah hniam ang. Thuhnuai rawlh leh inngaitlawm tak, rinawm takin he ram hi i din ang u tih hi tukinah Chin unau zawng zawng te ka sawm duh a. Keini Hualngo ramah pawh i ching ang u, i zir ang u. Hruaitu ṭha inpe zo an awm chuan an hnung i zui mai ang u. A thawk rei tawh, a ni rei tawh tih, inthlak, inthlak tih kual leh insawisel, inrelchhiat kan ching lutuk. A fuh lo hei hi. HPO hi kum 5 chhunga president ngah ber kan ni. Inrel kan peih, insawichhiat kan peih lutuk. Tunah kan revolution ah pawl dang kan ṭhiante, a tir aṭanga president la thlak ngai miah lo te, GS la thlak ngai miah lo te ni deuh vek. Kan hruaitute a inpe zo leh a pen chhuak thei te hi i support ang u. An tlin lohna leh an fel lohna zawn ah advice i pe ang u, thurawn i pe ang u. Sawisel leh inrel sep sep, insawisel kan ching lutuk hi kan ṭhanmawh bawk a ni. Chuvangin tukinah uar deuh a ka sawi duh chu lungrual takin kei pen ang u, mihring kan ni a, tumah kan famkim lo. Ṭha famkim tumah an awm lo. Ṭhatna zawn, felna zawn, ṭangkaina zawn kan nei ṭheuh. Chu chu i inhmu thiam hram hram ang u. He kan revolution a hlawhtlin nan hian inlungrual a pawimawh a, kan sawi tam fo, trust building, inrintawkna, inrintawnna, inzahtawnna hi kan mamawh khawp mai. Chuvangin tukinah khatiang te ka vei zawng kan sawi tel phah a, chinah thuhmahruaiah ka sawi tawh a, tunah kan inbuatsaih mek a, tuilian ang maiin a la rawn tleh chho mai thei a, chutah kan inbuatsaihna kan sipai te a zarual teh meuh nitin ei leh in furpikah a tho hlo thosi len tak ngial pawn nei lo. Thosi tho thak karah mahni phei chu thosi pawh ni lo, mi sehna deuh mai hi awm an tia an khua te sik ur ur thei a ni. Chutiang khawp ram hnuai pikah fur pikah an riak a, an inkhuh lumna tur te, an tuipuan kawr, raincoat ang chi te mamawh tam tak an nei. An pheikhawk lah hi chhe zung zung mai a, ram chekrek kawng awm mumal lo vak ṭhin an ni. Chutah mamawh tam tak kan nei, tumah tha thla lo ang u, i luang liam zel ang u, mahni theihna zawn ṭheuh aṭang ṭan i la zel ang u, kan la hlawhtling ngei dawn a ni. Hnehna chu Lalpa ta a ni a, Pathian hmaah rinawm tak leh kan mipuite tan pawh a rinawm taka hna kan thawh chuan hnehna Pathianin min pe ngei dawn a ni. A hun leh ni erawh chu Pathian thu a ni. Hun leh ni zawng zawng te hi Pathian kut a awm a, Pathian ruat a ni a. Engtik ni ah nge hnehna kan chan dawn tih erawh chu Pathian thu a ni. Engpawh ni se, Pathian rinchhanin ṭawngṭai chung zelin beidawng loin hmalam i pan zel ang u tih kha tukinah awr takin kan sawm duh a ni e, ka lawm e.